Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tag nrho tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv Npij Vaj yuav rov los tham ib zaj dab neeg pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj dab neeg no kuj yog tuaj ntawm ib tug niam tsev. Koj kuj hais tias kom kuv muab koj zaj dab neeg los yog koj lub niag neej tu tu siab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias niam pog tsis nyiam nyab Hmoob Ntsuab. Yog li no, nej cov ua niam ua txiv, ua phooj ua ywg ho ua siab ntev nrog kuv mloog mus seb tus me niam tsev no zaj dab neeg thaum pib mus txog rau thaum xaus ho yuav zoo li cas. Tus niam tsev no koj hais tias, nyob li ntawm kuv ces kuv yog ib tug ntxhais Hmoob Ntsuab. Ua ntej kuv yuav paub kuv tus txiv thiab yuav kuv tus txiv ces yog wb mus kawm ntawv ua ke. Tom qab wb kawm ntawv tag rau mus xya, ces wb cia li los sib sau ua txij ua nkawm. Tiam sis vim txoj niag kev txom nyem ces xav kom nws tau ib txoj zoo laj zoo kam. Tom qab kawm ntawv tag rau lub niag xyoo ntawd, ces kuv txawm los yug ib tug me nyuam los ua ib tug niam tsev rau nws lawm xwb. Ces kuv thiaj li tso nws mus kawm ntawv tau peb lub xyoos. Nyob rau peb lub xyoos ntawd kuv tus txiv mus kawm lawm, ces niam pog lawv tsis nyiam kuv ces lawv yeej tsis hlub kuv hlo li. Kuv yog ib tug ntxhais Hmoob toj siab uas nyob rau pem toj siab xwb, ces yog li peb lub zos kuj nyob deb deb rau ntawm lub tsev kawm ntawv ntawd. Tab sis nyob li ntawm kuv tus txiv ces lawv lub zos kuj nyob rau ntawm peb lub tsev kawm ntawv ntawd xwb thiab. Ces nyob rau thaum ntawd peb tuaj kawm ntawv nyob rau kuv tus txiv lawv lub zos ntawd, ces kuv tus txiv wb txawm sib paub ces sib tham sib tham ces sib tham zoo zoo lawm lauj. Ces nyob rau tej lub as thiv, ces kuv cov viv ncaus thiab peb kuj sib yaum peb kuj rov qab mus pem tsev, rov qab mus puag pem zos mus pab niam pab txiv ua liaj ua teb, ces hnub vas thiv mam li rov qab tuaj xwb. Ho yog tej vas xaum vas thiv es deb deb peb laj laj mus ces peb kuj nyob peb kuj tsis mus thiab. Ces muaj tej vas xaum vas thiv yog hais tias peb ho tsis mus puag pem zos los lawv muaj dab tsi, muaj liaj muaj teb ua los peb ho mus pab kuv tus hluas nraug lawv ua liaj ua teb thiab. Thiab kuv tej niag viv ncaus, kuv cov niag viv ncaus lawv los kuj tham tham hluas nraug nyob rau lub zej lub zos ntawd thiab. Ces txawm hais tias peb tsis mus pab kuv tus hluas nraug lawv ua los peb yeej mus pab tus tod tus pem tus nrad lawv ua thiab. Ces peb cov viv ncaus peb yeej muaj hluas nkauj hluas nraug sib tham lom zem npoj ntws nyob rau lub zos ntawd. Ces muaj ib hnub peb txawm sib yaum mus pab kuv tus hluas nraug lawv dob nplej. Ces kuv cov viv ncaus peb kuj mus coob coob ob peb leeg thiab. Tab sis kuv cov viv ncaus peb mas yog thaum peb nyob peb ces peb yeej tham lus Hmoob Ntsuab nkaus nkaus xwb. Tab sis yog thaum peb mus txog rau tom Hmoob Dawb lawm ces peb kuj tham lus Hmoob Dawb thiab. Ces hnub ntawd peb mus nrog kuv tus hluas nraug lawv ua ua teb ces twb tav su, tav caij noj su ces peb los noj su. Ces kuv tus hluas nraug ntawd nws niam txawm nug peb hais tias, es ua li nej yeej yog tib co ntxhais Hmoob Ntsuab tag nrho xwb los? Ces peb kuj txawm teb rau kuv tus hluas nraug ntawd nws niam hais tias, yog kawg, peb yog ntxhais Hmoob Ntsuab xwb. Ces kuv tus hluas nraug niam txawm nug ntxiv hais tias, ua li peb nyob rau lub zos twg? Ces peb qhia peb tej npe zos rau kuv tus hluas nraug niam ntawd tag, ces nws txawm ua ntsej muag dub nciab hiav nti, txawm tsis nrog peb tham lus li lawm, kuj tsis paub hais tias xyov yog lawv puas nyiam yus los tsis nyiam li. Tab sis cia li ua ntsej muag hiav nti lawm xwb. Ces peb noj su zuag tsuag tag nrho, ces peb rov qab mus ua teb. Ces thaum peb mus ua teb, peb mus txog rau pem luag teb, ces kuv tus hluas nraug wb ua ua teb ib pliag. Ces kuv tus hluas nraug kuj hais rau kuv hais tias kom wb los mus nqa dej rau peb haus. Ces thaum wb rov qab los pem luag teb, los mus rau nram lawv lub tsev teb, wb los mus nqa dej, ces lawv ua lawv lub niag tsev mas ntsis nqeeb ntev ntev ces yeej ti nkaus hauv av. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd nyob rau hauv tsev, txawm tu tej niag lauj kaub twj taig tais diav, tsam ib chim ua teb tag tsaus ntuj ces ho yuav los mus tsev ces cia khaws nkaus ev lawm xwb. Ces txawm hnov kuv tus hluas nraug nws niam hais rau nws txiv hais tias, thaub, koj niag tub ntawd mas tsis tsim txiaj kiag, Mus tham hluas nkauj koj tsis hais kiag os, tham hluas nkauj tham tib co niag ntxhais Hmoob ntsuab npab npab nauj xwb. Cov niag ntxhais Hmoob ntsuab ntawd niam thiab txiv yeej tsis coj qhia ua noj ua haus, yeej tsis paub ua noj ua haus, tib co niag tub tub nkeeg xwb. Niaj hnub niaj hnub tuaj ua teb li no xwb koj tsis hais kiag os. Tsam ib ntsis cia li coj los ces seb koj puas muaj qab tsuas qhuav qhov twg rau nyob txhua. Kuv li kuv yeej tsis nyiam cov niag nyab Hmoob ntsuab. Thaum ub peb twb muaj ib tug niag nyab Hmoob ntsuab, mas niag hav heev phem phem cem cem neeg tas zog. Thaum twg nws chim mas nws yeej xa lus Hmoob ntsuab kaw koom kaw koom rau ub rau no xwb. Koj tsis hais koj niag tub kiag os. Ces kuv mloog, thaum wb los txog rau pem qaum tsev ces kuv mloog cas nws niam cem cem li ntawd rau nws txiv ces kuv txawm nres lawm. Ces kuv tus hluas nraug nws saib zoj kuv nres lawm ces nws mloog nws txawm hnov nws niam thiab nws txiv nkawd sib sib tham thiab nws niam cem cem li ntawd rau nws txiv. Kuv tus hluas nraug saib zoj kuv nres lawm, nws niam cem cem li ntawd ces kuv nres lawm. Ces kuv tus hluas nraug txawm hu qa ob peb nyuag suab. Ces nws nkag nplho mus rau hauv tsev ces nws txawm mus cem nws niam nkawd hais tias, Niam thiab txiv, ntov ntoo yuav tsum saib ceg qhuav me, ua li cas lam tau lam hais lus li ne? Ces kuv los kuj txaj muag lawm thiab cia li tsis paub mus tsis paub nres li lawm. Ces kuv txawm cia li rov qab tuaj twm taug kev los mus rau puag pem luag teb no lawm. Ces thaum no kuv tus hluas nraug saib zoj kuv nce toj rov qab los rau puag pem luag teb no lawm. Ces kuv tus hluas nraug nws thiaj li mus hliv tsuag tsuag tau ib qho dej, ces nws rov qab nqa kiag qhov dej ntawd lawv kuv qab tuaj. Ces thaum nws tuaj txog rau pem luag teb ces nws kuj hais rau kuv hais tias, Ntshe koj tu siab rau kuv niam cov lus ntawd lawm voj? Ces kuv kuj teb rau kuv tus hluas nraug hais tias, Tsis tu os, vim peb yeej yog Hmoob ntsuab tiag ne. Tej zaum ntshe koj niam tsis nyiam ntxhais Hmoob ntsuab los ua koj niam cov nyab es koj niam thiaj hais li ntawd xwb os. Ces kuv tus hluas nraug nws kuj hais thov thov txim rau kuv hais tias thov txim thiab, nws niam tsis txawj xav thiaj hais li ntawd xwb, es thov kuv tsis txhob xav li cas thiab thov txim ntawm nws niam thiab nws txiv. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias tsis ua li cas. Ces hnub ntawd peb ua ua teb tsaus ntuj, ces peb rov qab los tsev, peb ua hmo noj tag ces kuv tus hluas nraug nws kuj rov qab tuaj nrog kuv nyob. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Tej zaum ntshe peb niaj hnub mus pab nej ua teb, es ntshe koj niam lawv xav hais tias peb yog cov niag neeg tsis tsim txiaj thiab tub tub nkeeg, tab sis peb tsis yog cov neeg zoo li ntawd. Koj niam lawv twb tsis pom zoo nej tham cov ntxhais Hmoob ntsuab ces koj txhob tuaj tham kuv thiab wb txhob sib tham lawm. Ces kuv tus hluas nraug nws kuj thov thov txim rau kuv, thov txim ntawm nws niam thiab nws txiv kom kuv txhob xav li cas. Nws niam thiab nws txiv txawm hais li ntawd lawm los nws yeej nyiam kuv thiab nws yeej hlub kuv. Es txawm kuv yuav yog Hmoob dab tsi los nws yeej nyiam kuv thiab nws yeej txaus siab yuav ua kuv tus txiv. Es tej laus yeej tsis paub txog yus lub neej. Ces nws pheej niaj hnub tuaj tham kuv tas zaj tas zog li lauj. Ces nyob rau lub xyoo ntawd peb xeem ntawv tag ces peb rov qab mus puag pem vaj pem tsev lawm, rov qab mus puag pem qub zog. Ces nyob rau lub xyoo ntawd kuv tus hluas nraug nws nco nco kuv tas zog li lauj, ces nws yeej mus mus los los. Muaj qee zaum nws tuaj txog rau puag pem peb zos nws yeej tuaj nyob txog li peb plaub hnub li. Tab sis kuv niam lawv kuj tsis yog cov niag neeg phem phem ces lawv kuj hais tias nws tsis muaj ib tug txheeb tug ze nyob qhov twg ces cia nws nyob hauv peb tsev. Ces peb yeej kho chaw ntawm txaj qhua rau nws nyob, nws pw tas li ntawm peb li. Ces nws yeej tuaj ua tus niag dev leg nrog peb mus teb, peb ua dab tsi los nws nrog peb ua dab tsi. Peb mus liaj mus teb los nws yeej caum peb mus liaj mus teb. Ces nws pheej ua ua li no, rov qab txog kiag lub niag caij peb rov qab tuaj mus kawm ntawv. Ces peb txawm rov qab tuaj mus dwb daws, rov qab tuaj mus kawm ntawv puag nram peb lub niag hoo yees. Ces kuv tus hluas nraug wb txawm ua nkauj ua nraug zoo zoo. Ces kuv twb hais ob peb zaug rau nws hais tias nws niam lawv twb tsis nyiam peb, peb yog Hmoob Ntsuab xwb, es twb tsis nyiam kuv ces kom nws txhob tuaj tham tham kuv lawm. Txawm sib tham ntev mus los tsam lwm hnub wb sib tham zoo zoo wb sib yuav, es kuv yog nyab Hmoob Ntsuab xwb es lawv tsis xav hlub wb es lawv tsis hlub wb. Los nws yeej tsis quav ntsej li, nws hais tias nws nyiam kuv lawm, txawm leej twg yuav hais li cas los nws yeej tsis quav ntsej. Nws tsis yog nrog cov laus ua neej, nws yuav nrog kuv ua neej xwb. Ces nws yeej tsis quav ntsej li, ces nws yeej tab tuaj tas li, tuaj tham tas li li lauj. Ces nws yeej tab tuaj tas li ua dev leg tuaj. Ces yeej tuaj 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 tuaj, ces wb yeej tham tham ua nkauj ua nraug los txog ntua rau xyoo kawg es wb kawm ntawv tag rau xyoo ntawd ces kuv xeem ntawv tag ces kuv los mus rau pem tsev lawm. Ces xyoo ntawd peb xeem ntawv tag ces kuv txawm los mus rau puag pem tsev lawm. Ces thaum no nws nco nco kuv ces nws lawv qab tuaj txog rau puag pem peb zos. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias kom kuv cia li yuav nws xwb xwb li. Ces kuv xav xav, kuv txawm xav hais tias tab txawm cov laus tsis nyiam yus los yog yus coj zoo thiab yus yog ib tug neeg zoo lawm ces muaj ib hnub twg lawv yeej yuav nyiam yus xwb. Ces kuv xav xav ces wb txawm los mus sib yuav. Ces kuv los yog ib tug niag neeg muaj me nyuam zoo zoo thiab. Ces wb sib yuav tau peb tag kis ces kuv txawm cia li coj khaub ncaws. Ces tom qab wb sib yuav tau ob lub hlis, ces kuv txawm qaug qaug qav tas zog. Ces nyob rau lub niag caij ntawd ces yog lub yim cuaj hlis ntawd ntag. Ces lawv cog tau ib co pob kws thiab ib co niag nplej. Ces wb txawm muaj ib tug niag muam yau wb twb loj loj tiav hluas nkauj lawm thiab. Ces niam thiab txiv nkawd los nkawd hais tias nkawd mus ua teb pob kws mus luaj qab teb ntug teb tso, kom kuv tus txiv thiab wb tus muam peb mus ua daim niag teb nplej. Ces nyob rau thaum ntawd kuv los muaj kuv niag me nyuam ntawd ces kuv qaug qaug qav noj dab tsi los ntuav noj tsis tau dab tsi li. Nqhis nqhis yam no noj yam no los yeej ntuav tag li. Ces kuv txawm nkees nkees ua lwj ua liam zaum qhov twg ces xav tso plhuav cev rau qhov ntawd lawm xwb. Ces tau ob peb hnub ntawd kuv niam thiab txiv nkawd mus ua teb mus luaj qab teb ntug teb pob kws tag ces nkawd txawm los nrog peb ua. Ces thaum no kuv muaj me nyuam ces kuv nkees nkees ua lwj ua liam. Ces kuv nkees nkees tag zog lub siab ces ywj fab ywj fwj, yeej ua tsis tau teb thiab ua tsis tau raws li niam pog thiab txiv yawg lub siab xav lub siab nyiam li lawm. Kuv kuj tsis paub hais tias peb ib tsoom viv ncaus nej puas zoo ib yam li kuv thiab. Tab sis nyob li ntawm kuv mas thaum kuv los muaj kuv tus me nyuam no, ces kuv noj dab tsi los ntuav, yeej noj tsis tau dab tsi li. Noj poob nthav hauv lub plab ces yeej ntuav tawm kom tag li xwb. Ces nkees nkees ua lwj ua liam lub qhov muag ces yeej rua tsis taus li. Ces kuv yeej tuaj ua teb tsis tshua cuag ncua, ces kuv tus txiv thiab kuv tus muam nkawd yeej ua xwb. Ces kuv muaj kuv niag me nyuam no, ces kuv nkees nkees ua lwj ua liam tas zog li. Ces hnub ntawd niam pog thiab txiv yawg nkawd los pom ces kuv txawm pw pem tsev teb. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd txawm xav hais tias ntshe yog kuv tub tub nkeeg es kuv lam keb ub keb no kom kuv tau pw xwb. Tab sis qhov tseeb tiag ces twb yog kuv muaj kuv tus me nyuam, kuv noj tsis tau dab tsi thiab kuv los nkees nkees qhov muag rua tsis taus. Ces kuv thiaj li pw ib me chim ib me chim tej thaum kuv mam li sawv los mus nrog lawv ua teb xwb. Ces kuv tus muam los kuj hais rau kuv niam pog hais tias, peb tuaj ua teb txog tav no, ces nyab yeej pw li ntawd. Nyab tsuas sawv ib me pliag ib me pliag tuaj ua teb xwb, ib chim nyab nkees ces nyab yeej rov qab mus pw li ntawd. Ces kuv niam pog txawm ntxub ntxub kuv tas zog li lauj, ces nws txawm tsis nyiam kuv li. Ces nws thiaj li cem cem rau kuv tus txiv hais tias, koj sim saib seb, thaum ub twb hais koj lawm tias kom tsis txhob yuav cov nyab Hmoob Ntsuab. Cov niag nyab Hmoob Ntsuab tub tub nkeeg, thaum twg ua teb ces yeej keb ub keb no, hais tias niam muaj me nyuam, ua li ub li no noj tsis taus es niam ntuav ntuav kom tau pw tau nyob xwb. Es xyov muaj me nyuam tiag los yog muaj dag. Ces kuv tus txiv kuj teb rau kuv niam pog hais tias, xyov kuj tsis paub thiab, tab sis tau ob lub hlis no nyab kuj tsis coj khaub ncaws lawm, es nyab muaj me nyuam nyab kuj hais tias nyab noj tsis tau dab tsi, noj ces yeej ntuav xwb, noj tag los ntuav tag es nyab nkees nkees. Tej zaum ntshe yog nyab muaj me nyuam tiag lawm nyab thiaj li nkees nkees xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces peb ho muaj ib tug niag niam ntxawm ua teb nyob rau ntawm peb ntawd ib sab sab tid. Ces nws txawm los pom kuv pw rau ntawm tsev teb ces nws hais rau kuv hais tias, nyab, ua cas kuv saib koj nkees ua luaj li? Ntshe yog koj los muaj me nyuam es koj thiaj nkees nkees ua lwj ua liam li koj xwb. Es ib pliag koj noj su tag no ces koj los lawm tim tsev, es kuv ua ib qho tshuaj rau koj noj. Ces kuv txawm teb tus niam ntxawm ntawd hais tias, Ua li los ua li, ib pliag kuv mam li los. Ces peb noj su tag ces lawv rov qab mus ua teb lawm. Ces kuv txawm taug kev los mus rau puag tim kuv tus niam ntxawm puag tim no. Ces kuv los kuj ntshai ntshai tsam lawv cem thiab. Ces kuv los txog ntua xwb ces tus niam ntxawm ntawd nws txawm de tau kiag ib qho tshuaj coj los ua ib lub qe rau kuv noj tag. Ces kuv cov niag xub nplej los siab siab ces kuv txawm nkees nkees ces kuv txawm rov qab los puag tim tus niam ntxawm tid, los rau puag tim lub tsev teb no. Ces kuv nkees nkees kuv txawm los zaum ib me pliag zoj rau hauv peb lub niag tsev teb. Ces lawv kuj lav nplej tsis tshua deb ntawm lub tsev teb ntawd thiab. Ces kuv txawm hnov niam pog cem rau kuv tus txiv hais tias, Xyov muaj me nyuam tiag los muaj dag, es niam ua txuj dag hais tias muaj me nyuam li ub li no es nkees nkees, ntshe zoo li peb niag nyab thaum i es tub tub nkeeg, es niam dag li ub li no xwb. Txhob txawj txawj dag, neb ib niam txiv ntawm koj. Yog ua li cas koj txiv wb twb mus ua tag ib daim niag teb pob kws, es wb los txog es tej teb no tseem faj hnyo xwb, neb ib niam txiv ntawm neb ua dab tsi tsis rau siab ntso pab tus yau ua teb, es tam sim no es tej teb no tseem faj hnyo li no xwb, dag xwb tub nkeeg xwb. Yog hais tias lwm hnub tsis muaj me nyuam ne es ho yuav muab lub niag ntsej muag tub nkeeg ntawd coj mus tso rau qhov twg? Mas kuv niam pog mas yog ib tug niag neeg nyaum nyaum thiab cem cem neeg tas zog li. Ces kuv niam pog cem cem ntsej muag tub nkeeg tsis muaj tub nkeeg li ub li no. Ces kuv tus txiv txawm teb rau kuv niam pog hais tias, Ab, kuv niam mas txhob cem cem neeg thiab, tej zaum ntshe yeej yog muaj me nyuam tiag lawm xwb, tsis txhob cem cem ua lwj ua liam li ntawd thiab, tsam tej nyab ho tsis paub nyob. Ces kuv saib kuv niam pog muab kuv cem cem ua lwj ua liam ces kuv los kuj chim lawm thiab. Ces kuv txawm khaws nkaus rab niag hlau ces kuv txawm maub zig zuag mus ua teb. Ces thaum kuv mus txog ntua rau pem luag teb ua cas kuv niam pog pom dheev kuv ces nws txawm tsis muaj plhus cem lawm thiab, ces txawm ua teb ntsiag to. Cem heev tshaj plaws ces yog kuv niag muam ntawd thiab kuv niam pog nkawd ces cem li cem tas li xwb. Ces nyob rau thaum ntawd kuv txawm nkees npaum twg los kuv yeej ua siab ntev rau rau siab pab lawv ua teb, los peem ciaj peem tuag mus nrog lawv ua teb. Ces ua teb txwm nkaus rau lub niag 9 hlis, ces kuv tus txiv nws txawm hais rau kuv hais tias, seb kuv ua niam kuv xav li cas, yog hais tias kuv kam no lauj ces cia nws mus kawm ntawv, es seb nws puas tau ib txoj hauj lwm zoo ua es kom wb lub neej tom ntej thiaj li tsis txom nyem, es thiaj li tau kis puas nyiaj los pab rau wb lub neej mus lawm yav tom ntej. Ces kuv los txawm tsis hais tias kav liam thiab, txom nyem los cia ob leeg txom. Kuv txawm hais rau nws hais tias nyob ntawm nws xwb, kawm los nws kuj mus kawm nws thiab. Ces nyob rau lub xyoo ntawd kuv tus txiv txawm mus kawm ntawv. Ces thaum no kuv tus txiv mus kawm ntawv lawm, ces tau ib nyuag ntu ntawd los kuv kuj ib nyuag kheev zog tsis nkees thiab tsis ntuav lawm. Ces kuv yeej rau rau siab ua liaj ua teb. Ces kuv tus txiv nws mus kawm ntawv lawm, mus kawm ntawv deb deb puag tom nroog, ces ib hlis nws tsuas los ib zaug xwb. Ces kuv nco nco kuv tus txiv thiab tsis tag li ntawd los niam pog lawv los ntxub ntxub yus. Ces lawv ua phem phem rau yus tas zog, twb tsis yog hais tias kho siab es nco tus txiv xwb. Niam pog lawv los ua phem phem, lawv tsis hlub yus thiab, nco tus txiv los nco tas npaum. Ho niam pog lawv los kuj tsis tshua hlub yus pes tsawg thiab, ces yus los kho kho siab tas zog li lauj. Pluas mov twg yog yus ua ces niam pog yeej tsis noj li. Tab txawm niam pog los noj los yus yeej mag mag cem txaus nkaus mas niam pog mam li noj thiab. Muaj tej thaum yus ua tau mov ib nyuag tawv zog los niam pog hais tias ua li cas yuav ua cov niag mov tawv ua luaj es yog leej twg ua thiab? Ua mov tawv npaum li no es ua rau aub noj xwb los ua cas, tsis yog ua rau neeg noj, ua rau aub noj xwb thiaj li ua cov niag tawv tawv. Ho muaj qee zaum yus ho ua tau cov niag muag zog lawm los niam pog mas cem li cem, cas yuav ua kua dis xwb thiab, ua muag tag npaum li no es yuav ua cas noj hnov tsau plab. Mas niam pog yeej cem cem txhua zaus li, mas yeej tsis paub ua mov ua zaub rau niam pog lawv noj li. Ces lawv ntxub ntxub kuv tas zog. Ces lawv yeej muab yus coj mus cem coj mus xyav rau zej rau zos hais tias yus yog ib tug niag nyab Hmoob Ntsuab, tsis paub hauj lwm, tub nkeeg npaum li ub npaum li no. Ces peb txawm muaj ib tug niag niam hlob nyob rau ntawm peb qaum tsev, mas peb tus niam hlob no mas nws niag dig dig muag qhov muag tseem tsis tshua pom kev zoo. Ces nws yeej niaj hnub nyob hauv vaj hauv tsev zaum raws ntawm lub niag qhov rooj xwb. Ces tej tub tej nyab ua rau nws noj lawm xwb ces nws yeej niaj hnub zaum ntawm qhov rooj. Peb tus niag niam hlob no ces nws niag dig dig muag thiab tsis tshua pom kev zoo lawm. Ces nws yeej tsis mus liaj mus teb, nws yeej nyob ntawm qhov rooj. Ces tuav rawv ib tug niag pas ntaus qaib ntaus os kom tej niag qaib tej niag os tsis txhob los tso tso quav rau qab vaj tsib taug xwb. Ces thaum twg kuv niam pog ploj ntais ces yeej yog mus rau pem tus niam hlob ntawd lawm xwb. Mas nws mus mas nws ces cem tag zog, muaj qee lo yus yeej hnov tseeb, tab sis muaj qee lo ces nws kuj hais yau yau lawm yus kuj tsis hnov. Ces yeej tab niaj hnub mus cem yus, thaum twg ploj ntais ces yeej yog mus pem lawm xwb. Ces nws niaj hnub niaj hnub mus cem kuv rau tus niam hlob ntawd. Mas tsis paub hais li los muaj qee lo nws cem nrov nrov, tab sis muaj qee lo ces nws yeej cem yau yau yus yeej tsis hnov lawm. Niaj hnub niaj hnub mus cem rau tus niam hlob ntawd hais tias, kuv mas nim yog ib tug nyab tub nkeeg, niag nyab Hmoob ntsuab yeej tsis paub hauj lwm thiab tub tub nkeeg ua lwj ua liam. Nim ua txuj dag hais tias muaj me nyuam li ub li no. Mus ua teb mas niam ua txuj dag hais tias noj tsis taus, ntuav ntuav tas zog. Mas niam nkees nkees mas niam pw li pw xwb, tub tub nkeeg tas zog, kom cov niag nyab Hmoob ntsuab mas kom tsis txhob yuav li lawm. Mas yeej pheej niaj hnub muab yus cem rau zej zog li ub li no. Ces muaj qee zaum yus ho mus hnov nws cem cem yus rau tus niam hlob ntawd. Ces yus mus tshwm plaws ces nws yeej ua txuj tham ub tham no puag tim tej li lawm, kom yus tsis txhob paub hais tias yog nws cem yus thiab no lauj. Mas peb niam pog mas yog ib tug niag neeg nyaum nyaum thiab phem phem cem cem neeg ib sim neej li. Yog hais tias tus neeg twg nws tsis nyiam ces nws yeej tab muab cem ua lwj ua liam li ub li no li. Mas peb niam pog yog ib tug niag neeg cem neeg tshaj plaws. Muaj qee zaum yus ntsib tej niag poj niam nruab zej nruab zog mas lawv yeej nug yus hais tias, ua li cas koj niam pog es yuav cem koj tag npaum li ntawd es puas muaj tiag li koj niam pog hais? Ces yus yeej tsis pom qab teb tej niag poj niam nruab zej nruab zog ntawd li cas li. Ces yus cia li hais rau lawv hais tias, xyov twb tsis paub thiab es kuv niam pog niam hais li ntawd rau nej ntag. Ces lawv yeej hais tias, yog mas koj niam pog mas cem cem koj li ub li no rau peb li. Ces yus yeej tsis pom qab yus hais li cas rau lawv li. Yus yuav hais tias tsis muaj los cuag li yus niam khav khav hais tias yus zoo zoo, ho yus yuav hais tias muaj kawg los kuj twb tsis muaj thiab, hais li cas los yeej tsis zoo. Ces yeej tsis pom qab yus hais li cas. Yus tus txiv los mus kawm ntawv deb deb, ces nws mus ntev ntev nws mam li los xwb thiab. Ces nws yeej tsis paub txog hais tias tom tsev yuav muaj teeb meem dab tsi rau yus li. Ces los tau ib ntus ntawd kuv plab me nyuam los loj loj lawm thiab, ho niam pog lawv los kuj tsis tshua nyiam kuv, kuv ua dab tsi los lawv yeej tsis nyiam kuv kiag li thiab. Ces kuv kho kho siab thiab tu tu siab chim siab tshaj plaws li. Ces yus ua dab tsi los lawv yeej tsis nyiam, yus ua tau mov tau zaub los lawv yeej tsis noj. Ces yus chim chim siab ces yus ho tsis xav ua li lawm thiab. Ces thaum yus tsis ua los lawv ho muab yus cem cem ib zaug hais tias, cas yuav tub nkeeg ua luaj. Ces yus chim chim siab tas zog yeej tsis pom qab muab txoj sia mus tso rau qhov twg li. Ces muaj ib lub hlis kuv tus txiv thiaj li los tsev, ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, cas zoo li niam thiab txiv lawv tsis tshua nyiam kuv li. Muaj tej thaum kuv ua tau mov tau zaub los lawv yeej tsis kam nrog kuv noj li, es lawv ntxub ntxub thiab lawv tsim tsim kuv tas zog li. Koj mus kawm ntawv lawm, lawv tsim tsim kuv, kuv yeej tsis paub nyob thiab kuv kho kho siab tas zog, es koj yuav hais li cas rau kuv? Ces kuv tus txiv nws thiaj hais rau kuv hais tias, kom kuv ua siab ntev, es kuv twb tsis yog nrog lawv ua neej, kuv nrog nws ua neej xwb, kom kuv ua lub siab ntev. Nws mus kawm tsis ntev xwb ces nws twb yuav rov los. Thaum nws rov qab los tsev ces wb twb yuav tawm tsev, wb yuav mus nyob wb, wb mam mus ua wb lub tsev es wb nyob wb. Kom kuv kav tsij ua siab ntev ua, es tsis ntev xwb ces nws rov los lawm. Ces kuv thiaj li tau ua li kuv tus txiv hais, thiaj li ua, ua tag los ua thiab. Ces tau ib ntus ntawd ces peb lub niag neej muaj muaj kev ntxhov siab thiab muaj muaj teeb meem tag zog, Yog hais tias yuav muab piav kom ntxaws ntxaws mas ntshe yuav ntev heev, tab sis kuv tsuas lam muab piav tej qho kuv nco tau es qee qhov rau peb mloog ua kev lom zem xwb. Ces kuv lam ua kuv lub niag neej, ib hnub xam ib hnub, ib hmos xam ib hmos, ua ntu zus los txog rau thaum kuv yug kuv niag me nyuam. Ces thaum kuv los yug kuv tus me nyuam ces kuv tus txiv nws kuj los tu kuv tau muaj li 10 tawm hnub thiab, ces nws rov qab tuaj mus kawm ntawv lawm. Ces thaum kuv tus txiv nws rov qab tuaj mus kawm ntawv lawm ces yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav los pab cev tes zov yus tus me nyuam thiab los ua ib pluag mov rau yus noj li. Ces yus kho kho siab, tu siab tshaj plaws li. Yus twb sab sab yuav tuag los yus tseem tau mus nqa dej los rhaub es ntxhua yus tus me nyuam tej khaub ncaws xwb. Muaj qee zaum niam pog twb nyob los niam pog ua tsuag tsuag mov rau niam pog noj tsuag tsuag tag nrho. Ces niam pog lawv xuas kab mus ua paj ntaub cuav zej cuav zos lawm xwb. Lawv twb tsis nyob hauv tsev, tsam lawv ho tau cev tes pab yus zov yus tus me nyuam, thiab tsam ho tau ua mov ua zaub rau yus noj thiab. Wb tus muam los nws twb nyob hauv tsev thiab, tab sis nws yeej tsis lam yuav cev tes pab yus zov yus tus me nyuam ib pliag, kom yus tau tes mus ua zaub mov rau yus noj thiab. Ces yus zov zov yus tus me nyuam nws tsaug zog lawm ces yus mam ho li nkag nkag mus ua mov ua zaub rau yus noj xwb. Ces muaj ib hnub niam pog lawv yuav mus ua teb, ces niam pog txawm hais rau kuv hais tias, Nyab, koj nyob ib chim yuav tsaus ntuj, koj pab nqa ib thoob qhauv mus pub kuv tus maum npua nram nkuaj. Ces kuv txawm teb niam pog tias, Aws, ua li os, ib tsam kuv mam li mus pub. Ces nyob li thaum ntawd los kuv yeej tseem tshuav li xya yim hnub kuv mam li puv hli thiab. Ces yeej tsis tshua xav ua qhov hnyav, tab sis yus ntshai ntshai tsam niam pog lawv cem yus. Ces thaum kuv yug kuv tus me nyuam los tau 15 16 hnub xwb ces yus yeej niaj hnub ua tej hauj lwm hnyav thiab nqa tej niag thoob qhauv mus pub npua. Es yus twb khwv khwv ua hauj lwm tag npaum li no, txawm nyob nruab hlis los yus twb mus ua hauj lwm pub qaib pub npua los lawv txawm cem tau yus hais tias yus nim yog nyab tub nkeeg li ub li no thiab. Ces nyob rau hnub ntawd tsaus ntuj ces kuv nqa qhauv mus rau noj, ces maum npua txawm nyob, maum npua twb noj noj qhauv. Ces hmo ntawd kuv niam pog lawv los kuj tsis los tsev thiab. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov ces kuv mam li ho nqa ib thoob zaub npuas rov qab mus rau noj. Ces kuv los kuv kuj tsis nco qab xyuas thiab, ces niag maum npua twb ho tsho laj kab tawm khiav mus lawm. Ces thaum kuv nqa thoob qhauv mus txog rau nram vaj ces twb tsho laj kab ces nws twb tawm khiav mus lawm. Ces kuv los yeej tsis pom qab mus nrhiav qhov twg thiab, tseem nyob nruab hlis kuj tsis tau puv hli thiab. Tej laus kuj hais tias thaum me nyuam tsis tau puv hli ces yuav nqa tsis tau me nyuam tawm rau nraum zoov thiab es tsis tau me nyuam mus tom tej. Ces kuv thiaj li mus nrhiav ib cheeb tsam ze nyob rau ntawm lub vaj ntawd. Ces kuv nug leej twg los lawv yeej tsis pom tus maum npua li thiab. Ces nrhiav rau ub rau no los yeej tsis pom, nrhiav tag ib cheeb tsam ze uas nyob rau ntawm lub vaj ntawd thiab ncig vaj ncig tsev tag los yeej tsis pom li. Ces tus maum npua ntawd los nws yeej muaj ib plab niag me nyuam thiab. Ces ntshe yog nws mob mob plab es nws txawm tawm qhov vaj, nws txawm lij qhov vaj tawm mus yug me nyuam rau puag nram kwj ha lawm. Ces ib me chim tsaus ntuj ces niam pog los tsev, ces niam pog lawv los zaws zaws lawv los txog tsev. Ces kuv twb ntshai ntshai tsam niam pog cem kuv, ces kuv txawm hais rau niam pog hais tias, Niam, nej los lawm ces tag kis no es kuv nqa qhauv mus rau maum npua noj, es cia li tsis pom maum npua lawm, nws muab laj kab tshom dam tag ces nws cia li tawm khiav mus lawm. Es tej zaum ntshe yog nws mob mob plab es ntshe nws yuav mus yug me nyuam es nws thiaj li tshom laj kab es nws tawm khiav mus lawm, es nej twb los ces nej ho mus nrhiav seb nws ho mus yug me nyuam rau qhov twg lawm. Ces niam pog txawm hais rau kuv hais tias, Es nag hmo koj puas tau pub? Ces kuv txawm teb niam pog hais tias, Aw, nag hmo kuv twb pub lawm thiab, tab sis tag kis no kuv tseem tsis nco qab xyuas, kuv twb tsuav tau zaub npuas kuv mam li nqa mus ces cia li tsis pom nws lawm xwb, es nws ho tshom tshom qhov vaj nws cia li tawm khiav mus lawm. Ces kuv niam pog thiab kuv tus muam nkawd txawm thiaj li mus rau nram lub vaj npua nrad. Ces nkawd mus xauj xauj ces nkawd txawm hais tias, nkawd txawm cem cem hais tias, Ntshe nag hmo nyab niam pub, yog hais tias pub ces nws yeej tsis tawm mus li, ntshe twb tsis pub es nws tshaib tshaib nws thiaj li tshom tawm khiav mus lawm xwb. Ces kuv txawm hnov kuv niam pog thiab kuv tus muam nkawd cem cem li ntawd, Ces kuv txawm tawm plaws hauv tsev no mus rau nraum zoov, ces niam pog nkawd pom dheev kuv ces nkawd kuj tuag ntseg to lawm thiab nkawd kuj tsis cem lawm. Ces niam pog thiaj li los rau hauv tsev, ces niam pog muab kiag niam pog lub kawm tso plhuav rau ntawm tag. Ces niam pog txawm hais rau kuv tus muam hais tias, Me ntxhais, mus wb mus nrhiav, tsam ntsis ces ho xiam tus maum npua ntawd thiab khuv khuv xim li. Ces kuv txiv yawg thiab kuv niam pog lawv txawm mus nrhiav, lawv cov niam tub txiv tub txawm mus nrhiav maum npua lawm. Ces lawv mus nrhiav nrhiav xyov lawv nrhiav tau los tsis tau li, ces lawv rov qab los tsev, ces lawv ntxub ntxub kuv tas zog, ces lawv yeej tsis qhia kuv hais tias nrhiav tau los tsis tau thiab. Ces lawv ntxub ntxub kuv tas zog li lauj. Ces muaj ib hnub kuv tus txiv muaj ib co phooj ywg lawv los puag nram tsev kawm ntawv los, ces lawv rov qab mus. Ces kuv tus niam pog txawm cia li hais rau lawv hais tias kom mus hais rau kuv tus txiv, kuv nyob pem tsev no mas kuv tub tub nkeeg tas zog, yeej ua tsis tau ib yam dab tsi. Pw cuj cag ib lub mov twb tsis ua noj thiab, khaws rawv tus me nyuam xwb. Ces lawv foob foob cem cem kuv mus rau kuv tus txiv, ces muaj ib hnub kuv tus txiv thiaj li sau tau ib daim ntawv los rau kuv hais tias kom kuv nyob hauv tsev es kuv pab lawv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab xyuas qaib xyuas npua, kom tsis txhob nyob nyob pw pw, es xyaum txim txiaj es pub qaib pub npua nrog lawv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab. Ces kuv chim chim siab, kuv yeej tsis nkag siab li. Kuv yeej paub kiag hais tias tej zaum ntshe yog niam pog lawv hais mus rau kuv tus txiv lawm ntag. Ces kuv chim chim siab tas zog, tawm rooj plaws ces yeej tsis xav rov qab los hauv lub tsev li lawm. Hauv lub tsev los tsis muaj yus tus txiv nyob, ho niam pog lawv los kuj tsis tshua nyiam yus. Lawv ntxub ntxub kuv tas zog, ces yus tawm rooj plaws ces yeej kho siab zim xwb, yeej tsis xav tig lub xub ntiag rov qab los mus rau hauv tsev li. Tab sis kuv tus txiv hais rau kuv hais tias txawm li cas los kom kuv ua siab ntev ua tiag ua. Ces kuv thiaj li ua lub siab ntev ua tag los ua thiab. Kuv nyob kuv puv hli nkaus ces yus yeej muab kiag tus me nyuam es rau ntawm nrab qaum, ces rau siab ntso mus nrog lawv ua teb tsis tau so ib hnub li. Es yus yog tus nyab lawv tsis nyiam, ces yus twb ua npaum li ntawd los lawv twb tsis nyiam pom yus qhov zoo, lawv twb tsis nyiam yus pes tsawg thiab. Ces tau ib lub hlis tom qab kuv tus txiv thiaj li los, ces nws thiaj li nug kuv hais tias, ua li cas niam lawv hais tuaj li ntawd es yog ua li cas tiag? Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, kuv tsis qhia koj, txawm kuv qhia koj los koj yeej tsis ntseeg kuv. Puag thaum ub wb tseem ua nkauj ua nraug kuv twb hais koj tag lawm hais tias kuv yog ntxhais Hmoob Ntsuab, es niam thiab txiv lawv tsis nyiam kuv, kom wb tsis txhob sib yuav. Los koj niam ua ntuj ua teb, cuaj kaum los koj yuav yuav kom tau xwb. Es niaj hnub no lawv thiaj li tsis nyiam kuv es thiaj li muaj tej teeb meem no ntag. Kuv yeej pub thiab yeej xyuas lawv tus npua kawg, tab sis nws muaj nws qhov ntswg. Ces nws nyob nws nram nkuaj, hmo ntawd kuv yeej mus pub thiab, tab sis tag kis sawv ntxov ces kuv yeej nqa qhauv rov qab mus rau noj. Tab sis thaum kuv mus txog rau nram nkuaj ces nws twb tshom nws, nws twb tawm nws mus lawm. Ces hnub ntawd tsaus ntuj lawv los txog los lawv twb mus nrhiav, xyov nrhiav tau los tsis tau, lawv yeej tsis qhia kuv li. Tab sis tau ob peb hnub tom qab lawv twb ho ev kawm mus ev tsheej kawg me nyuam npua coj los pov rau nram vaj nrad. Es lawv nim cem cem tuaj rau koj hais tias kuv nyob hauv tsev kuv tsis xyuas lawv tus npua, es nim xiam lawv tus npua lawm no. Koj sim mus saib seb koj yuav ntseeg kuv thiab tsis ntseeg los nyob ntawm koj xwb. Ces kuv cem cem quaj cem quaj rau kuv tus txiv, ces kuv tus txiv kuj hais tias, ua li los ua li, kuv ntseeg koj lawm. Tej zaum ntshe yog niam lawv tsis nyiam koj es lawv thiaj cem cem xwb, tab sis koj ua siab ntev, tshuav tsis ntev lawm xwb ces kuv twb kawm ntawv yuav tag ces kuv twb yuav rov qab los. Ces kuv tus txiv nws kuj hais rau kuv hais tias kom kuv ua siab loj loj es tshuav tsis ntev lawm xwb ces nws twb kawm yuav tag es nws twb yuav rov qab los. Ces yeej tsis paub hais li, nws rov qab mus lawm. Ces kuv rov qab kho siab npaum li qub. Kuv lub niag neej ib ntus nyob rau thaum ntawd mas lwj siab tiag tiag, ua los tsis paub ua, noj los tsis paub noj, ua li cas los txhaum lawv tag li, mas lub niag neej lwj lwj siab yeej tsis paub nyob. Ces muaj ib hnub peb muaj ib niag phauj nyob ze ze ntawm peb ntawd, nws los kuj swm swm kuv thiab. Ces kuv nyuam qhuav mus teb los txog, ces peb niag phauj ntawd nws txawm tuaj qiv kawm, nws yuav mus teb yuav mus ev zaub npua. Ces kuv nyuam qhuav los txog ntua ces kuv lub kawm los tseem los los av, ces kuv txawm hais rau peb niag phauj ntawd hais tias, kuv nyuam qhuav mus teb los txog ntua xwb tab sis kuv lub niag kawm los los av es kuv niam pog lub nyob ntawd thiab, seb koj ho ev kuv lub los seb koj ev lub tod. Ces peb niag phauj ntawd nws txawm hais rau kuv hais tias, Ab, koj lub los me zog thiab, ces kuv yuav mus ev zaub npuas ces cia kuv ev lub loj no thiaj tim tau ntau. Ces nws txawm ev hlo kuv niam pog lub kawm mus lawm lauj. Ces hnub ntawd nws mus teb ib hnub ces nws los txog los nws kuj tsis xa lub kawm tuaj thiab. Ces hmo ntawd kuv niam pog lawv los kuj tsis los, tab sis twb tag kis yuav tsaus ntuj ces kuv niam pog lawv mam li los. Los tus phauj ntawd nws yeej tsis xa niam pog lub kawm tuaj li thiab. Ces peb niam pog los txog ces niam pog ho yuav mus ev kawm mus de zaub lawm tom vaj. Ces niam pog nrhiav nrhiav niam pog lub kawm ces niam pog hais rau kuv tias, Nyab, koj nyob hauv tsev es kuv lub kawm rau qhov twg lawm? Ces kuv txawm hais rau niam pog tias, Niam, twb yog niag phauj tod nws tuaj qiv kawm mus ev zaub npuas no es nws hais tias kuv lub yog me zog lawm no, nws ev koj lub mus lawm es nws cia li tsis xa tuaj li os. Ces niam pog txawm hais rau kuv hais tias, Nyab, cas koj yuav qiv khoom es koj tsis qiv koj li xwb es koj ho yuav muab kuv lub kawm rau niag phauj ntawd os, niag piam piam cuab li, tsam ntsis ces ho nqa kuv lub kawm coj mus ua piam tag lawm thiab. Ces kuv kuj tsis pom qab ua li cas li ces kuv cia li muab kiag kuv tus me nyuam rau kuv niag muam puag ces kuv txawm khiav khiav mus txog ntua tom tus phauj lub tsev. Ces kuv hais rau tus phauj hais tias, Phauj, twb yog hais tias kuv tuaj nqa lub kawm os, twb yog koj mus tom teb los koj tsis nqa lub kawm tuaj. Kuv niam pog lawv los lawv cem cem kuv es kuv thiaj tuaj nqa kuv niam pog lub kawm os. Ces peb niag phauj nws txawm ua ntsej muag nphob xuav, nws txawm hais rau kuv hais tias, Nyab, twb yog nag hmo es kuv mus tom teb, kuv tsis ua zoo saib, kuv mus txog puag tom kev, kuv txawm mus nram ib lub niag pob zeb, kuv cia li ntog ntxeev tiaj mus muab lub niag kawm tsuam es lub niag kawm lov duav los es kuv thiaj li tsis xa tuaj, kuv txaj txaj muag es kuv thiaj li tsis xa tuaj rau koj tom tsev li os. Ces kuv saib cas lub kawm es cia li lov duav tiag tiag li lawm. Ces kuv khaws nkaus lub kawm los saib ces peb niag phauj ntawd cia li txawm muab ob peb niag pas yuam yuam rau, ces lub kawm nws kuj rov qab xyab zoo zoo nkauj li qub lawm. Ces kuv khaws nkaus lub niag kawm ces kuv txawm hais tias, Es koj ntog li cas ua cas lub kawm ho yuav lov tau thiab os? Koj tsis ua zoo saib ces ntshe zaum no lub kawm lov lawm ces ntshe kuv niam yuav cem cem kuv thiab. No ces peb niag phauj, kuv khaws nkaus lub kawm ces kuv txawm chim heev rau nws ces kuv txawm xav tias, Ua cas niag phauj no es nws txawm txhob txwm muab kuv niam lub kawm ua li no thiab, zaum no ces ntshe pob ntseg ces ntshe yuav ntim tsis tag kuv niam tej lus kuv niam cem li los. Ces kuv khaws nkaus lub kawm ces kuv txawm ev hlo lub kawm ces kuv khiav los. Ces peb niag phauj, kuv tawm plaws rau nraum zoov ces peb niag phauj txawm hais rau kuv hais tias, Nyab, koj mus koj ua tib zoo hais rau koj niam hais tias kuv muab koj niam lub kawm ua lov lawm es kom koj niam txhob xav li cas no, es kom koj niam txhob cem cem koj thiab no. Twb tsis yog hais tias kuv txhob txwm, twb yog kuv mus kuv tsis nco saib kuv thiaj li ntog lub niag kawm thiaj li lov lawm. Ces nyob hauv kuv lub siab ces kuv yeej xav twj ywm hais tias, yog hais tias phauj ntog tsuam xwb mas lub niag kawm yeej lov tsis tau. Tej zaum ntshe yog nws yeej coj mus ev dab tsi hnyav hnyav es lub kawm thiaj lov duav lawm ntag. Ces kuv nqa hlo lub kawm kuv khiav khiav los txog rau tom tsev. Ces kuv nqa hlo lub kawm los ces kuv txawm hais rau kuv niam pog hais tias, Niam, kuv mus nqa lub kawm es phauj muab lub kawm no ua lov duav tag li os. Ces niam pog saib nkaus niam pog lub kawm, niam pog txais nkaus ces niam pog txawm hais tias, Ntuj os nyab, ua li cas koj yuav qiv koj tsis qiv koj lub rau, koj txawm muab kuv lub kawm qiv rau niag phauj ntawd coj mus muab ua lov tag li no lawm thiab. Piam tag lov tag li no lawm ces tsis zoo ev li lawm. Koj puas paub hais tias peb twb tsis txawj fiab kawm, peb mus yuav xwb ib lub kawm no lawv muag kim li kim, es yeej ib xeem tawm nyiaj mas thiaj li yuav tau lub kawm los ev. Es koj yuav qiv ua cas koj tsis qiv koj lub rau, es koj txawm muab kuv lub kawm rau niag phauj no coj mus ua lov tag li no lawm thiab. Es kawm kim li kim es yuav ua cas muaj nyiaj yuav tau kawm los ev os? Ces niam pog ces hiav nti ntsej muag dub nciab cem li cem kuv xwb. Ces niam pog muab lub niag kawm pov rhees rau tom tag, ces niam pog yeej tab cem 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 kuv. Ces kuv yeej tsis paub yuav hais cas rau niam pog thiab, ces kuv tsuas hais tau ob peb los li ntawd rau niam pog xwb ces, ces niam pog los yeej tab cem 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 kuv tau ob hnub nkaus li ntag. Ces kuv yeej tsis paub hais li cas li ces kuv chim chim ces kuv yeej quaj yeej quaj swb nkaus xwb. Ces kuv txawm xav hais tias ua cas lub niag kawm xwb es cas lawv yuav cem kuv tag npaum no li. Ces kuv xav xav ces kuv chim chim siab ces kuv yeej xav hais tias kuv mus noj tshuaj kom kuv tuag kiag. los ho tshuav kuv niag me nyuam. Ces kuv chim chim, thaum no ces kuv chim los chim rau kuv niag txiv. Ces tau ob hnub tom qab kuv thiaj li sau ib daim ntawv mus rau kuv niag txiv hais tias yog nws los ces los, yog nws tsis los ces kuv tuag xwb xwb li ntag. Ces kuv tus txiv los nws yeej tsis los thiab, twb tau ob hnub tom qab ntxiv lawm, nws los yeej tsis los li. Ces kuv chim chim ces kuv thiaj li ev kiag kuv tus me nyuam, ces kuv thiaj li khiav mus rau pem niam tais lawv. Thaum yus tawm plaws ntawm lawv lub taw rooj mus, ua li cas yus lub siab yuav kaj nrig npaum nkaus li los ib kob nag ntuj qhib tshiab. Es los nag qhib tshiab tag nrho, es me nplooj hmab nplooj ntoo niam tshiab khi ho nplawm cua ntxiag xwb. Thaum twg yus rov qab los txog ntua rau hauv lub tsev, ces yeej tsaus ntuj nti npaum nkaus li cov neeg raug txim uas raug kaw nyob rau qhov taub es tsaus ntuj nti, cuag luag cam npog qhov muag tsis pom kev mus rau tog twg li. Kuv mus txog rau pem kuv niam lawv ces kuv quaj quaj, kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, niam pog lawv yeej tsis nyiam kuv li, lawv ntxub ntxub kuv, kuv ua yam twg los yeej txhaum lawv tag thiab lawv yeej tsis nyiam kuv li. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiaj hais rau kuv hais tias yog li vauv puas hlub kuv thiab. Ces kuv kuj hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias hais txog ntawm vauv ces vauv yeej hlub kuv kawg li thiab, tab sis vauv mus kawm vauv ntawv lawm ces niam pog thiab lawv cov nyob hauv tsev yeej tsis hlub kuv thiab tsis tsim kuv tas zog. Kuv twb hais rau vauv lawm thiab, tab sis vauv kuj hais tias kom kuv ua siab ntev thiab ua siab loj, es kom tsij uv es tshuav tsis ntev lawm xwb ces vauv twb kawm ntawv tag ces vauv yuav los, ces vauv mam los ua tsev es wb nyob wb, wb mam li tawm tsev wb mam mus nyob wb. Tab sis tsam no niam pog lawv cem cem kuv thiab lawv ntxub ntxub kuv li lawm ces ntshe kuv nyob tsis taus thiab kuv uv tsis tau li lawm. Yog hais tias kuv nrog lawv nyob mus ntev ntshe kuv kawg tuag lawm xwb. Ces kuv txiv kuj hais rau kuv hais tias yog vauv twb hais li ntawd ces kav tsij ua siab ntev, es tsis txhob tuag txhob ua li cas, kav tsij mus rov qab mus nrog lawv nyob es ua tiag uv, es rov qab mus ua siab loj loj nawb mog. Es thaum twg vauv los no ces hais kom vauv tuaj pem no es kuv mam nrog vauv tham. Ces kuv txiv hais li ntawd rau kuv ces kuv kuj xav hais tias tsis mloog tej laus hais los ho tsis zoo, ces kuv thiaj li mloog kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais. Ces kuv rov qab los tsev, kuv rov qab los rau nram tsev no, ces kuv rov qab los uv los ua lawv qhev log chiab. Ces tau ib ntus ntawd ces lawv ntxub ntxub kuv, ces lawv cem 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 kuv rau lub kawm ntag. Ces kuv ua tau zaub tau mov los lawv yeej tsis noj, lawv ua tau los lawv yeej tsis hu kuv noj li. Ces lawv ntxub ntxub kuv, lawv cem cem kuv tas zog li lauj. Ces kuv tus me nyuam los lawv yeej tsis cev tes pab kuv zov ib pliag li. Lawv tas zog niaj hnub mus cem rau ub rau no, rau qab zej hauv zos hais tias kuv tus me nyuam kuv yeej mus nkawg kuv lawm, kuv yeej muaj kuv, kuv mam los yuav lawv tus tub. Mas tus me nyuam no xyov puas yog lawv tus neeg tus li. Ntshe kuv yeej muaj kuv lawm, kuv mam li los yuav lawv tus tub xwb. Ces kuv tus me nyuam ces lawv yeej tsis pab cev tes nrog kuv puag li. Kuv tus me nyuam ces yeej loj ntawm kuv ob txhais tes nkaus xwb. Yus ib leeg ev tu plhws ntshis puag thaum me los txog thaum loj no, ces yeej yog yus ob txhais tes no nkaus xwb, lawv yeej tsis pab yus txais, lawv yog pab yus nqa ib pliag li. Ces lawv txawm cem cem rau ub rau no hais tias tus me nyuam no mas yeej tsis yog lawv tus li, yeej yog kuv mus nkawg los xwb. Ces muaj ib hnub kuv muaj ib tug niam ntxawm nyob ze ze ntawm peb ib sab ntawd, nws kuj hais rau kuv hais tias, ua li cas lawv yuav cem kuv tag npaum li, es yog vim li cas thiab puas muaj tiag li lawv hais? Ces kuv kuj hais rau kuv tus niam ntxawm ntawd hais tias, kuv tsis paub thiab, tab sis thaum kuv los yuav kuv tus txiv ntawd ces tau peb tag kis kuv tseem coj khaub ncaws. Ces txij li ntawd los kuv thiaj li tsis coj lawm xwb. Es tus me nyuam no ho tsis yog kuv tus txiv tus tau li cas, thaum kuv tsis tau los yuav nws, kuv tseem coj khaub ncaws thiab kuv los yuav nws los kuv twb tseem coj thaum peb tag kis ntawd thiab. Es yuav tsis yog kuv tus txiv tus tau li cas no? Ces kuv chim chim siab tas zog, ces kuv hais li ntawd rau tus niam ntxawm ntawd, ces kuv chim chim tas zog li lauj. Ces kuv txawm quaj quaj rau tus niam ntxawm ntawd, ces tus niam ntxawm ntawd txawm hais rau kuv hais tias, yog lawv cem koj tag npaum li no lawm mas yeej tsis zoo siab kiag li na, koj mus hais rau cov kwv tij lawv. Lawv cem koj tag npaum li no lawm, kav tsij mus hais rau cov coj noj coj ua. Kav tsij hais ntag, lwm zaus lawv thiaj li ntshai koj, lawv thiaj li tsis hais ntxiv lawm. Ces kuv txawm xav hais tias kuv los kuj yog tus nyab lawv tsis tshua nyiam thiab, Ces kav liam ces kuv ua siab ntev ua es tsis txhob hais, yog hais tias kuv hais tsam ib ntsis ces ho yog ib qho tsis zoo rau kuv thiab. Ces tau ob hnub tom qab ces kuv txawm mus rau pem tus niam hlob uas tsis tshua pom kev nyob pem peb qaum tsev. Ces tus niam hlob ntawd txawm hais rau kuv hais tias, Nyab, ua cas es koj niam lawv yuav cem koj tag npaum li es tus me nyuam no puas yog lawv tus los tsis yog tiag? Ces kuv chim chim siab tas zog, ces kuv yeej tsis teb tus niam hlob ntawd li. Ces kuv quaj quaj ib pluag rau tus niam hlob ntawd tag, ces kuv txawm mus kiag rau tom ib tug txiv hlob lawm, tus ntawd yog tus coj noj coj ua. Ces kuv mus txog ntua rau tod ces kuv txawm mus quaj quaj rau tus niam hlob ntawd tag, ces niam hlob txawm hais rau kuv hais tias ua li cas kuv thiaj li quaj. Ces kuv thiaj li hais rau niam hlob lawv hais tias kuv tus me nyuam no thaum kuv los yuav kuv tus txiv es kuv yeej coj khaub ncaws kuv mam li muaj kuv tus me nyuam no, es lawv yuav hais tias kuv tus me nyuam no mas tsis yog lawv tus tub tus li, es kuv chim siab dhau lawm kuv thiaj li tuaj hais rau neb, tus me nyuam no yeej yog lawv tus. Thaum kuv los yuav lawv tus tub tau peb tag kis kuv yeej tseem coj khaub ncaws ces kuv mam li los muaj lawv tus me nyuam. Ces kuv mam li los yug lawv tus me nyuam, es ua li cas niaj hnub tam sim no lawv tseem niaj hnub hais tias kuv tus me nyuam no tsis yog lawv tus tub tus, es yog kuv mus nkawg los xwb, kuv yeej tsis zoo siab kiag li. Kuv nyob muaj neeg muaj tsa thiab lawv hais li no mas kuv yeej tsis zoo siab kiag li ntag. Yog kuv hais li no es lawv hais tias kuv tsis zoo los nrauj twb nrauj ntag, kuv yeej tsis zoo siab li. Ces tus txiv hlob ntawd txawm hais rau kuv hais tias, Ob nyab, yog hais tias muaj tiag li koj no, kuv mam li hais kuv thiab kuv mam li nug koj niam lawv es kuv mam li hais lawv es muaj dab tsi los kuv mam li hais rau koj paub thiab. Ces tus txiv hlob no nws thiaj li hu kiag kuv niam pog thiab kuv txiv yawg tag nrho cov kwv yau lawv tuaj, hu lawv tuaj puv nkaus tsev. Ces tus txiv hlob no thiaj li nug paus nug ntsis tag ces nws thiaj li muab kuv niam pog lawv cem cem ib zaug pov khawv nkaus. Ces thaum no tus txiv hlob no muab lawv cem cem tag ces peb los mus tsev lawm. Ces kuv niam pog haj yam ntxub kuv tshaj qhov qub thiab. Yog hais tias rau tau mov es kuv mus zaum tom rooj mov lawm, ces lawv yeej tsis nrog kuv noj mov li ntag. Ces niam pog ntxub ntxub thiab chim chim rau kuv tas zog. Ces tau ob peb hnub ntawd ces niam pog yeej mus hais rau luag tej zej zog hais tias, kuv mas nim yog ib tug nyab Hmoob ntsuab tsis hlub lawv li, es niam pog yuav muab kuv faib tsev es kom kuv mus nyob kuv, es yuav mus yuav ib tug nyab Hmoob Dawb, yuav mus yuav tej phauj tej dab laug tej ntxhais tus twg yog txim txiaj tsheej haj, es nquag yuav los ua tau nws tus nyab ces nws yuav yuav los ua nws tus nyab tso, yuav muab kuv faib tsev cia kuv mus nyob kuv. Nws dhuav kuv dhau heev lawm. Ces yeej mus hais li ntawd rau zej zog li lauj. Ces tau ob peb hnub ces kuv tus txiv thiaj li los. Thaum kuv tus txiv los txog ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, yog zoo li no lawm ces kuv nyob tsis taus li lawm. Kuv yuav tsis pub koj mus kawm ntxiv li lawm. Yog hais tias koj tsis los ua vaj ua tsev es wb nyob wb ces kuv yeej kawg muab koj nrauj pov tseg li. Ces kuv tus txiv nws thiaj li thov thov kuv thiab nws thiaj li hais rau kuv hais tias, tshuav tsis ntev lawm xwb nws twb kawm yuav tag ces kom kuv ua siab ntev es nrog niam pog lawv nyob. Es tshuav tsis ntev lawm xwb nws kawm ntawv tag los ces nws mam li los ua tsev es wb mam li mus nyob wb. Ces kuv kuj ua li kuv tus txiv hais thiab ces tau ob hnub tom qab ces wb thiaj li mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv puag pem lawv zos. Ces kuv txiv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, vauv na, yog hais tias koj niam thiab koj txiv lawv twb tsis hlub kuv tus ntxhais thiab koj yeej paub zoo hais tias lawv yeej tsis nyiam kuv tus ntxhais. Kuv xav ntawm koj xwb, yog kuv txhob xav ntawm koj ces kuv yeej muab kuv tus ntxhais nrauj ntev lawm na. Koj niam lawv yeej tsis hlub kuv tus ntxhais thiab lawv yeej tsis nyiam kuv tus ntxhais, ces lawv yeej cem twb neej twb tsav hais tias peb cov Hmoob ntsuab no tub nkeeg npaum ub npaum no. Yog kuv txhob xav ntawm koj ces kuv yeej ua kom phim koj niam lawv thiab ntag. Ces kuv tus txiv yeej thov thov thiab lav lav rau kuv txiv hais tias kom thov thiab lawv ua xwb nws twb tsis ua, ces cia nws kawm ntawv tag los nws mam li los ua vaj ua tsev es wb mam li nyob wb. Ces nws kuj thov thov kuv txiv ces kuv txiv kuj hais tias yog li ntawd mas yus tsum nco ntsoov, yus yog txiv neej yawg lawm yus hais li cas yus tsum ua kom tau li qhov yus hais. Ces kuv txiv thiaj li tso kuv rov qab nrog kuv tus txiv los tsev. Ces kuv rov qab los nyob nyob tau ib ntus tom qab no, mas niam pog lawv yeej ntxub ntxub kuv tas zog. Muaj tej thaum ces kuv yeej tsis paub nyob ces kuv yeej tuaj mus nrog kuv niam lawv nyob txog tsheej kaum tawm hnub li kuv mam rov qab los tsev. Ces yus ho tuaj mus nyob rau pem niam tais lawv los lawv ho foob foob mus rau kuv tus txiv hais tias niam tub nkeeg npaum ub npaum no mas niam mus nyob pem niam tais lawv xwb, mas niam tsis los pab lawv ua liaj ua teb li. Tab sis kuv tus txiv yeej paub lawv lub niag qe zoo zoo hais tias lawv yog cov neeg zoo li cas, ces kuv tus txiv kuj tsis hais li cas rau lawv li thiab. Ces kuv tus txiv yeej tsis quav ntsej lawv kiag li thiab. Ces tau ib ntus ntawd ces lawv yeej ntxub ntxub kuv tas zog li, ces lawv thiaj li coj wb tus kwv uas yau wb coj mus yuav kiag ib tug phauj ib tug ntxhais. Ces lawv yeej hais tias tus phauj tus ntxhais ntawd mas nquag nquag tas zog li, lawv yeej mus xyuas lawm, yog ib tug neeg txawj txawj coj thiaj li yuav los hlub tau lawv, thiaj yuav los hlub tau niam pog thiab txiv yawg. Ces lawv mus yuav phauj tus ntxhais ntawd los rau wb tus kwv ntxawg. Lawv hais tias tus ntawd yog lawv cov, ces thiaj los hlub lawv thiab thiaj li txawj hais lus rau lawv. Ces kuv kuj tsis xav li cas, ces kuv kuj xav hais tias cia lawv mus yuav tus nyab ntawd los theej kuv lub txhoj, es kuv ho yuav tawm mus. Ces kuv ua siab ntev uv uv txwm nkaus rau peb lub xyoos, ces kuv tus txiv kawm ntawv tag ces nws rov los. Ces peb lub xyoos ntawd mas kuv yeej noj hno ntxuag kua muag nkaus xwb. Ces thaum niam pog tau nkaus niam pog tus nyab ntawd los mas tsis paub hais li, niam pog mas hlub li hlub, tseg ncej puab daus mov mus rau noj tom txaj nkaus xwb, tseem hlub tshaj niam pog tus ntxhais lawm thiab. Ces yeej tab qhuas niam pog tus nyab no rau qab zej hauv zos hais tias nquag nquag tas zog thiab hlub hlub niam pog tas zog, txawj txawj xav txawj txawj hais lus. Tsis zoo li niam pog tus nyab Hmoob Ntsuab mas niam muab niam pog cem cem xyav xyav rau ub rau no. Mas niam pog tus nyab Hmoob Dawb no mas nquag li nquag. Mas niam pog tso tej niag plas teb rau nws ua los nws ua hnub puav xwb mas niam cheb qawv du lug rau qab teb luag teb mas niam du lwb lug xwb, mas niam nquag nquag tas zog li. Ces kuv kuj xav twj ywm rau lub siab hais tias cia kuv mam saib seb niam pog tus nyab no ho yuav kav mus txog hnub twg. Ces yus yeej xav twj ywm rau hauv yus lub siab li. Ces thaum peb tus niam ntxawm no los yuav wb tus kwv no tau ib ntus, ces nws txawm muaj me nyuam ces nws txawm qaug qaug qav tas zog, yeej mus ua tsis taus teb li. Mas niam pog nim los zov zos, los ua kua fwj txob rau tus nyab no haus, rau niam pog tus nyab ntxawg haus. Niam pog nim hais rau niam pog tus me nyab hais tias, me nyab, muaj me nyuam ces yeej qaug qaug qav thiab yeej nkees nkees zoo li no, koj kav tsij nyob es peb mam li mus ua teb os. Mas niam pog yeej los ua kua fwj txob, yeej los zaum zov zos niam pog tus nyab, kom kav tsij haus kom tag cov kua fwj txob es thiaj li muaj zog thiab thiaj li tsis nkees nkees qaug qaug zog lawm. Es sim me neej no thaum yus los poob nthav rau lawv tsev neeg, es yus los ua lawv tus nyab, ces yus muaj me nyuam es yus nkees nkees, lawv nim cem cem yim cuaj tug tub nkeeg tsis muaj tub nkeeg, cov niag nyab Hmoob Ntsuab mas yim tub nkeeg li ub li no. Es lawv nim cem cem yus es ua cas tsam no lawv tau lawv tus me nyab Hmoob Dawb. Mas tej hnub twb yog nws nkees nkees es nws dag hais tias nws mob mob ub mob no, es nws pw tsheej hnub plaub hau ntxhov poog, los ib chim tsaus ntuj niam pog los txog mas niam pog twb mus ua ib hnub teb. Niam pog los txog tsev los niam pog tseem los ua kua dis. Niam pog tseem nplij nplij niam pog tus me nyab mas niam pog tseem los ua kua dis rau niam pog tus me nyab noj xwb. Ces wb niag kwv ntawd los niag lees lees, nws muaj muaj phooj muaj ywg ces nws lees lees, nws yeej tsis tshua nyob hauv tsev thiab. Ces niam pog mas niam zov zos wb tus niam ntxawm ntawd, niam zov zov txog rau thaum niam ntxawm los yug me nyuam es niam ntxawm tus me nyuam twb loj loj lawm los niam pog niam tseem zov zos. Thaum niam ntxawm los nyob nruab hlis mas niam pog niam los zov zos tua qaib rau noj. Txawm muaj tsis muaj los niam pog yeej mus qiv mus txais los ua rau niam pog tus me nyab noj li. Es yus muab saib los mas luag yeej tsis hlub yus tiag tiag. Es puag thaum lub hauv paus luag yeej tsis nyiam yus, yus yog nyab Hmoob Ntsuab, ces luag yeej tsis nyiam yus puag thaum lub hauv paus los puag thaum wb tseem ua nkauj ua nraug los. Ces yus muab saib lawv yeej tsis hlub yus tiag tiag li, ces yus mam li paub hais tias lawv yeej tsis hlub yus es lawv thiaj li tsis tu yus. Es niaj hnub tam sim no yog lwm tus ces lawv niam hlub hlub thiab niam tu tu. Ces tau kiag ib ntus thaum tus niam ntxawm ntawd nws los nrog peb nyob, nws los paub peb tej siab tag, nws los swm swm peb lawm, ces nws tsis coj li qub lawm. Ces nws sawv lig lig puag me nyuam, ces me nyuam twb tsaug tsaug zog lawm los nws hais tias tsam sawv ces me nyuam ho hnov tes, ces me nyuam ho quaj quaj tas zog thiab es tsis tau tes, es kom peb kav tsij ua peb tshais. Ces nws sawv lig lig tas zog, ces wb tus muam los tham tham hluas nraug tsheej tag hmo, niam pog lawv los hlub hlub lawv yeej tsis cem tsis hais. Ces lawv yeej cia nws nrog hluas nraug nyob tsheej tag hmo, ces kaj ntug ces ho tsis sawv li thiab lauj. Ces wb tus niam ntxawm los tsis sawv, ces tau ib ntus ntawd ces yeej yog kuv ua rau peb noj lawm xwb. Ces tag kis twg yog yus ua ces pluas twg pluas ncho log, thaum twg ua tau mov siav es rau ncho log rau ntawd lawm, ces wb tus niam ntxawm ntawd mam li sawv tib tug niag plaub hau ntxhov poog sawv los mus ntxuav muag es los noj mov. Ces tau ib ntus ntawd ces niam pog ho tsis cem tsis hais yus li lawm thiab. Ces thaum no tus niam ntxawm ntawd nws los nrog peb nyob ces nws paub paub kuv niam pog lub siab lawm lauj. Ces thaum twg niam pog hais thiab niam pog cem ces nws teb thawv tha xwb ntag. Ces niam pog kuj tsis muaj plhus yuav hais tau li thiab. Es yus muab xav xav es yus niam tu tu siab hais tias yus tsis yog luag cov ze ze ntawm luag ko taw ces luag thiaj tsis xav hlub yus xwb. Tab sis kuj ua li tej laus hais, dej nro yeej tsis yeej dej ntshiab. Ces yus yeej ua siab ntev, txawm hais tias lawv yuav ua phem npaum li cas rau yus los yus yeej ua lub siab ntev ntev es uv li uv xwb. Es txawm li cas los ua neeg zoo ces thiaj tau ntuj ntoo, es hlub tej laus ces thiaj tau koob hmoov. Es yus los ua txhaum luag tus nyab lawm ces yuav tau hlub luag, es lwm hnub yus tej tub tej ki, tej tub tej nyab thiaj li xav hlub yus thiab. Es yus muab xav li no, es yus thiaj li xav hlub lawv xwb. Es ho kuv tu siab tshaj plaws ces yog kuv tus me nyuam. Nyob li ntawm kuv tus me nyuam ces lawv yeej tsis cev tes pab yus puag ib pliag los ib tsam li. Tab sis ntawm kuv tus niam ntxawm uas yog kuv niam tus nyab ntxawg ntawd, ces nws tus me nyuam ces lawv yeej tsis pub zaum ib pliag los ib tsam hauv av li. Lawv yeej nqa rawv thiab puag rawv xwb, ho kuv tus ces tsuas yog yus ib leeg dai. Tej thaum yog tias yus tus txiv los ces yus tus txiv thiab yus ob leeg dai xwb. Es qhov kuv tu siab ces yog lawv tsis hlub kuv tus me nyuam es kuv thiaj li tu siab tshaj plaws rau lawv xwb. Ces thaum no kuv tus niam ntxawm los nws kuj muaj ib tug me nyuam los ntxiv rau kuv niam lawv lawm thiab. Ces kuv tus txiv los nws twb kawm ntawv los ntev ntev lawm tau ib ob lub nyuag hli lawm thiab. Ces kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv yawg nkawd hais tias, hais rau nkawd es tej zaum kwv ntxawg los yuav poj niam lawm thiab es tej zaum ntshe wb yuav mus ua tsev es wb mus nyob wb. Thaum kuv tus txiv mus hais li ntawd rau niam pog thiab txiv yawg nkawd ces nkawd kuj hais tias, ua li los ua li, wb yuav ua los wb kav tsij mus ua wb es wb mus nyob wb. Ces kuv tus txiv nws mus hais li ntawd ces niam pog nkawd los kuj zoo siab hlo, ces wb mus nyob wb thiab. Ces yog li no wb thiaj li mus ua tsev, ces wb tawm tsev wb mus nyob wb lawm. Ces thaum wb tawm tsev wb mus nyob wb, ces tsis muaj neeg yuav ua tshais ua hmo rau lawv noj li thaum kuv tseem nrog lawv nyob lawm. Ces thaum no txhua txhua yam hauj lwm hauv vaj hauv tsev ces yeej yog niam pog ua lawm xwb. Hauj lwm hauv vaj hauv tsev ces yeej yog niam pog ua nkaus nkaus xwb. Ces niam pog tus ntxhais los niam pog hlub hlub ces niam pog yeej tsis hais ces yeej tsis paub yuav los nrog niam pog ua hauj lwm ua tshais ua hmo noj li thiab. Ces niam pog ua ua tsis taus ces niam pog ho yws lo puav ces niam pog tus nyab yeej teb ntua xwb. Ces niam pog tus nyab paub paub niam pog lub siab lawm ces yeej teb ntua ua heev rau niam pog xwb. Ces niam pog ho ua tsis tau li cas ces niam pog chim chim ces niam pog tsuas yog zaum caws vos quaj xwb. Muaj qee zaum yus mus ntsib thiab yus mus pom niam pog quaj quaj ib leeg ntawm tej, ces yus hais rau niam pog hais tias, niam, ua li cas koj ho quaj? Ces niam pog quaj quaj, niam pog piav piav thiab tham tham rau yus hais tias, nyab, txij thaum neb mus nyob neb lawm ces hauj lwm hauv vaj hauv tsev ces yus yeej yog yus niag laus ua nkaus xwb. Es yus laus lawm yus ua tsis taus ces yus ho cem lawv ces lawv ho teb nrov thuav thiab lawv ho muab yus cem li ub li no, es tsis zoo li thaum ub koj nrog peb nyob lawm. Thaum koj tseem nrog peb nyob es txhua txhua yam hauj lwm es koj nim yog tus ua xwb, ua tshais ua hmo los yog koj ua. Es kuv nim cem cem koj hais tias koj tub tub nkeeg, es ntshe koj tu tu siab rau kuv lawm os. Hnub no kuv mam li paub hais tias koj thiaj yog tus zoo, thiaj yog tus neeg hlub kuv xwb. Es koj txhob tu siab nawb mog. Kuv niam pog hais li ntawd rau kuv ces kuv kuj tsis pom qab hais li cas. Kuv plhaws plhaws kuv niam pog taub hau, ces kuv kuj hais rau kuv niam pog hais tias, txhob tu siab os niam, txawm hais tias kuv mus wb pem nyob wb lawm los kuv yeej tseem hlub nej li qub kawg. Es koj ho muaj hauj lwm dab tsi ua tsis yeej los koj ho hais rau kuv es kuv mus pab koj ua thiab, es koj txhob khwv khwv. Ces kuv hais li no rau kuv niam pog ces kuv niam pog cia li quaj quaj. Ces kuv kuj tsis paub hais li cas rau kuv niam pog thiab, vim yav tag los los lawv yeej tsis tshua hlub yus, ces ntshe niam pog yeej tu tu siab thiab niam pog yeej txaj muag rau yus kawg nkaus li. Es kuv niam muab xav xav hais tias ua li cas thaum ub yus twb ua zoo zoo es luag twb tsis pom yus zoo li, es niaj hnub tam sim no ces yus twb mus nyob yus lawm, es luag mam li ho pom yus qhov zoo, ces twb lig lig lawm. Tab sis txawm li cas los kav liam, yus twb los ua lawv nyab lawm ces txawm hais tias luag yuav ua npaum li cas rau yus los kav tsij ua lub siab ntuj ntev. Es uv tag los niam uv thiab, es uv uv los txog niaj hnub no yus twb laus tag li no, es luag mam li pom yus qhov zoo, es yus txoj kev zoo luag mam li pom. Es peb ua neej nyob es tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus, es nej leej twg ho tau ib lub neej es niam pog tsis nyiam zoo li kuv los, kav tsij ua lub siab ntuj ntev, es muaj ib hnub twg ces luag yeej yuav pom yus qhov zoo xwb. Es xyaum ua ib tug neeg zoo, coj zoo, ces muaj ib hnub twg luag yeej yuav pom yus qhov zoo, es luag yeej yuav txawj rov qab los ua zoo rau yus xwb mog. Es tus viv ncaus no, koj zaj dab neeg ces kuv muab tham los tso tseg li no lawm xwb. Txawm hais tias kuv tham qhov twg tsis zoo thiab tsis raug tsis raws li koj lub siab xav los, thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab, es thov kom peb ib tsoom mloog sawv daws.